YouTube Jrai New Free. Snăn hrơi anai drei ƀuh kơ tơlơi truh ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei wơ̆t kơ Dak Lak truh kơ Pleiku msĕ mơh. Tơlơi Ia Lip truh kơ ñu pia tỉnh Phú Yên hơđăp. Snăn msĕ si arăng bi hing lač lu mnuih djiê kơ yua Ia Lip. Snăn yơh, hlăm tơlơi Yuăn ñu lač anăn lý do anăn thiên tai hay là lý do thiếu nhân tài. Sĭ tơlơi kâo čiăng lač anăn thiếu nhân tài, tức là kƀah tơlơi thâo, tơlơi kơhnâo. Kơnuk kơna ñu pia anăn ñu bơ̆, ñu pia anăn thủy điện msĕ si sông Ba Hạ, msĕ si Ia Krông, Krông Hing, leh lu đập ti ngŏ ñu pia sông Ba Hạ anăn. Snăn ñu mâo tĭng ôh lượng ia ñu pia ñu xả trŭn anăn, ñu pia anăn xả lũ anăn. Snăn jing đầu nguồn msĕ si boh prŏng ti đầu nguồn anei msĕ si sông Mekong. Sông Mekong anei kbiă mơ̆ng Trung Quốc dih truh kơ Thái Lan, truh Campuchia, leh truh kơ lăn ala dăp ngư drei dih. Snăn anei drei ƀuh thiên tai kbiă mơ̆ng thiếu ñu pia nhân tài. Nhân tài có nghĩa là thiếu kƀah phung mă bruă kơnăp. Msĕ si kâo čiăng lač anăn phung chính phủ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn yơh, anei hĭn ñu mâo tình trạng ñu pia anăn lụt, ñu pia anăn si Yuăn pia anăn sụt lún, sạt lở, do là ñu pia anăn tài nguyên. Thiên tai anăn tài nguyên, do tài nguyên ñu chặt phá. Hlei pô chặt phá pô prŏng dih, phung kơnuk kơna Cộng sản yơh. Ñu pia khai thác kyâo mtâo djăp mnơ̆ng mta. Tơdah so msĕ si drei so sánh hlăm čar Mi dih, tơdah Ia Lip msĕ si dŭm anei dŭm thŭn, ta drei ƀuh tơ anăp anăn, êlâo dih anăn msĕ si Ia Lip hlăm čar Mi anăn. Hlei pô chịu trách nhiệm? Phung mă bruă kơnuk kơna chịu trách nhiệm bồi thường thiệt hại hoa màu, thiệt hại pơ̆k sang. Mâo djŏ ôh. Tơlơi anei đổ thừa kơ thiên nhiên ôh, đổ thừa kơ thiên tai ôh, đổ thừa kơ những người ñu pia nhân tài, thiếu nhân tài. Ai là người đứng đầu tổ chức, nhưng mà chính phủ, tổ chức, ñu pia tổ chức nhà nước, thiết kế thủy điện, thiết kế lu mnơ̆ng mta. Leh anăn ñu pia anăn hơjit hlĭm hơjan anei jing ia đuĕ msĕ si ñu xả lũ anăn. Ƀơ msĕ si drei ƀuh tỉnh kơ huyện Sông Hinh ñu mâo dua thủy điện, thủy điện msĕ Sông Hinh hăng thủy điện Ba Hạ. Snăn yơh, ia đuĕ lip nao kơ phung msĕ si tơyŭ dih. Ñu pia anôk Phú Lâm dih. Leh kơ yŭ kơ tỉnh dih. Kơ lăn msĕ si tỉnh kơ yŭ kâo Đa Rang dih. Tỉnh kơ Yuăn dôk ñu pia anôk cánh đồng anăn. Snăn yơh Ia Lip, tình trạng Ia Lip kơ lăn thiếu nhân tài, thiếu tổ chức. Anei hĭn drei ƀuh thủy điện, mơdah bất cứ bruă kơ mkah anăn, kơnuk kơna ñu ăn bớt cái số ñu pia anăn xây dựng, snăn yơh mâo tơlơi kơ truh kơ jih jang ƀuôn sang drei. Tơlơi truh anei ƀuôn sang drei nhận hậu quả, mă tơlơi lợi lộc là kơnuk kơna ƀơ̆ng. Snăn yơh bruă anei kâo đăng đĭ rup kâo pô, kâo čih hlăm anăn hãy bảo vệ đất nước Đêga hay là vùng đất Đêga. Anăn ñu lač anăn kâo xuyên tạc, kích động. Tơlơi sĭt nik, hlăm tơlơi Êđê ñu lač Yuăn pia là sự thật hay là chân lý. Vùng đất Tây Nguyên là vùng đất Đêga drei, mâo djŏ vùng đất phung kơnuk kơna Yuăn ôh. Snăn kâo čiăng lač brei ayŏng adei thâo. Snăn yơh tơlơi tal dua, tal tlâo kâo čiăng lač kơ tơlơi ñu čiăng mă msĕ si Nguyễn Văn Đài mbĭt hăng ñu pia anăn sa čô mnuih lŏ. Drei ƀuh anăn msĕ si dôk ti čar Đức dih. Ih ƀuh ñu čiăng mă. Drei lâo anăn ƀuh leh, ñu mă leh, tlĕ mă leh, Trịnh Xuân Thanh. Anei ñu čiăng mă ñu pia anăn Nguyễn Văn Đài mbĭt hăng ñu pia sa čô mnuih lŏ. Snăn yơh, drei ƀuh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anei hĭn tơdah ih ngă ƀiă tơlơi đăo, ñu pia tự do tôn giáo ƀiă. Ih nao krư̆ mơh lah. Tự do nhân quyền ƀiă, ih nao krư̆ mơh lah. Tự do ngôn luận ƀiă, ih nao krư̆ mơh lah. Snăn yơh, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu pia lĕ anăn. Ñu brei drei krip yam mnơ̆ng mta ñu ngă. Ñu ngă hăn tŭ, ngă hăn tŭ, brei ta hmư̆. Tui si drei ƀuh Lê Chí Thanh. Ñu mă bruă hlăm ñu pia chức vụ ñu đại úy, ñu mă bruă hlăm trại Sơn Mộc. Ñu tố cáo phung tham ô tham nhũng, phung lợi dụng chức vụ quyền hạn, phung djă pơgăt dêh, dăm arăng, mơ̆ đủ tiêu chuẩn ôh, mơ̆ đủ bằng cấp ôh, ƀiădah ñu thoát tội. Tơdah ñu thoát tội, snei ñu klei ñu thoát tội. Tơdah arăng čih mơit hră, arăng pia anŭn mơ̆ mâo krư̆ kơđăl ôh, nhưng luật pháp ñu mơ̆ lui ăt biă lu ñu krư̆ kơđăl mơ̆n, ƀiădah mơ̆ mâo krư̆ kơđăl ôh. Hlơi pô đao che ñu, hlơi pô ñu pia anŭn đứng đằng sau, ih ƀuh yơh, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai, ñu bao che. Msĕ si Yuan pia anŭn, ñu pia anŭn, msĕ si drei mơ̆ dưi lač kơ ñu ôh, klei djŏ tŭ, klei soh tŭ. Ñu pia anŭn Yuan pia lu klei boh, klei Yuan pia. Bảo thủ ñu lač. Či klei bảo thủ anŭn, klei soh tŭ mơ̆ ñu lač, ñu lač djŏ mơ̆n. Anŭn ñu lač anŭn si klei ñu lač. Ñu lač anŭn kơ klei anŭn msĕ si anŭn bruă ñu pia Lê Chí Thanh ngă anŭn ƀu kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna hă. Mơdah aru kơnuk kơna čang mâo klei pă ênô. Snei hlăm hdruôm hră bruă ƀing kơna, hlăm hdruôm hră klei bi mriêng, pô djŏ kơ kơdrêč 17 êlan 23 ñu lač. Ñu lač anŭn tham nhũng, hối lộ, vụng trộm làm cán cân công lý lệch nghiêng. Snăn yơh, wơ̆t kơ hră Êsai kơdrêč 56 êlan 11. Ñu bi hmô msĕ si asâo ră. Phung mă bruă ñu mơ̆ thâo săng ôh. Ñu mă bruă kơ ñu pô tui si ñu čih hlăm Philip kơdrêč 4 êlan 2, êlan 21. Ñu duah klei kơ ñu pô đôč, lợi kơ ñu pô, ñu mơ̆ duah ôh klei ƀuôn sang. Snăn yơh klei ih ƀuh tŭ sor brơi mdih, ia lip ƀuôn sang, luč lê kơphê kơsu, pơk hma, lŏn kơnah, kơ yua dah ñu pia anŭn thiên tai, hay là thiên tai, hay là thiếu thiên tai. Tức là thiên tai mà thiếu nhân tài. Drei thâo yơh, lŏn ala anai drei bi rai ñu, bi prai ñu, tức là nhân tài. Nhân tài anai ñu mơ̆ mâo msĕ si ñu ƀuh tĭng hlâo ôh, jing yap hlâo ôh, klei truh si ngă, ƀiădah ñu mơ̆ mâo ôh. Ñu mâo tĭng ôh klei anŭn, ñu tĭng trước mắt, ñu uă kyâo mtâo, ñu jah dlê ia. Ih ƀuh đưh phung cán bộ lŏn anah čuah ga ñu prŏng hĭn kơ ƀuôn sang drei. Ih lăm lač ôh phung chủ tịch xã, chủ tịch huyện, chủ tịch tỉnh ih mơ̆ mâo lŏn hŏ, lŏn ñu prŏng hĭn ih. Laih anŭn mthŏ gĕ, mthŏ ñu, sưng ñu, siam hĭn tơ ih, kyâo mtâo ñu, măt phang ñu, lu hĭn kơ ñu kơ ih. Ih lăm lač ôh mơ̆ mâo. Phung anŭn yơh. Phung anŭn yơh aru phung ñu pia anŭn kơ klei msĕ si Yuan lač anŭn tham ô tham nhũng, phá rừng. Ih lač ta, kiểm lâm bảo vệ rừng, lĕ rừng bị phá. Ih ƀuh mơ̆? Công an giao thông ñu pia dŏ pơ krah lan, gang ih dêh ñu vi phạm giao thông, djŏ vi phạm ñu pia anŭn hyu tiŏ độ tốc độ ôh, vi phạm. Bi hmô ñu chở quá tải. Ƀiădah dưi lọt mơ̆ hàng hóa anŭn, hàng cấm. Si ngă kơbiă mơ̆ng pô, kơbiă mơ̆ng ƀing giao thông, kơbiă ƀing phung ñu pia anŭn, ñu pia trạm, msĕ si trạm ñu pia anŭn, giữa ñu pia hàng Trung Quốc, hàng Việt Nam ñu pia anŭn, hlơi pô kiểm soát, ñu mâo tình trạng kơ klei mơ̆ djŏ ôh anŭn, drei ƀuh hlơi pô, phung tơ ñu mơ̆. Phung tơ ñu ƀơ̆ng dua măt. Ƀơ̆ng prăk lương ñu ƀơ̆ng mơ̆. Ƀơ̆ng prăk đŏk lŏt ñu ƀơ̆ng mơ̆. Ñu pia tham ô tham nhũng. Đơ phung tham ô tham nhũng anŭn phung mâo chức mâo quyền. Mơ̆ djŏ ôh phung tham ô tham nhũng anŭn phung ai mang, mơ̆ mâo phung mâo chức mâo quyền. Snei kâo blŭ đĭ snei anŭn ñu lač kâo tuyên truyền kích động. Mơ̆ djŏ sự thật ôh ñu lač. Lợi dụng. Phung nhẹ dạ cả tin ñu lač. Lôi kéo, mơ̆ djŏ ôh. Ñu lač kâo phản động, mơ̆ djŏ kâo phản động. Kâo đóng góp xây dựng. Čang brơi đất nước vững bền, dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng. Ih ƀuh mơ̆? Dân chưa giàu, mà nhà nước, những người công chức nhà nước đã giàu rồi. Nhà cao cửa rộng, con cái đi học nước ngoài, du học. Anŭn drei ƀuh, klei anai anŭn kâo ñu pia anŭn phê bình Cái vấn đề ñu pia anŭn thiên tai. Thiên tai, thiên tai anai là do thiên nhiên. Thiên nhiên do mình chặt phá, tức là nhân tài, không có nhân tài, không có tính toán trước. Họ hám lợi trước mắt, họ phá rừng. Họ kiểu như là phá rừng leh ka leh ôh, họ khai thác mỏ anai mỏ kia msĕ si Hoàng Anh Gia Lai anai dih anŭn ƀuh mơ̆. Ñu mă boh tâo, ñu uă boh tâo, sĭ boh tâo, hlơi pô phă? Ƀuôn sang à? Tức là nhà nước. Nhà nước, ta mĭn ñu laĭ anai có nhân tài, thực tế là không có, không có nhân tài. Chỉ có nhân hại thôi.